Oke, kali ini kami sedang melakukan proses overhaul. Nah, di tengah-tengah proses overhaul, saya mau kasih edukasi nih buat para pengguna AC. Lihat tuh, bagian depan yang dicuci AC per 3 bulan sekali itu tidak bisa menjangkau bagian belakang. Nah, ini bagian belakangnya. Tuh. Terus lihat talangnya, ya. Oke. Tuh. Jadi bagaimana solusinya untuk membersihkan semua ini agar unitnya sehat dan juga sehat bagi ruangannya dan orang yang menggunakan di dalam ruangan. Solusinya cukup di overhaul. Nah, inilah overhaul. Ya, overhaul adalah proses pengembalian performa unit dengan cara dibongkar, dicek satu persatu, kemudian di cleaning, baru dirakit lagi dan dites. Demikian.